ya mono kigima omwancho murigereria na inde twasoira sentunde ende ere yengencho asokumanya alia bwenerete koba amaya ase afe yaito ase mibere yaito nyora kera litukolia Jumanne nigo tukwanira iguru yobochenu bwe mibere yaito onye mibero gotori gosumubero gonorwarete no bwate michando ebintu mbiro ebinge orasinywe weikirania na kigekogera kera litukolia Jumanne bono twatwara daktari oito ase studio egere otumanya gatia marwaire aliachandete abagusii aliachandete mwanya bantu nechinjira chingikerano ekeruburiro bwasinyire gwachirnya gitari bwasinyirwe Tanacious Herbal Center nenyagitari ku Obokorari gotumeka mariogo yemete gose alternative egere kwanyoro bugwenya no bokorari bya Obochenu igobona mancho murigereria litikulia lero no tuna daktari ito botambe Dr. Joel Omajo kura Tanacious Herbal Center na Tanacious Herbal College abwasi bakuru maigeri gochia sabana baito bali baligetyo gosomera igoro y'obonyagitari bukurwa obugwenya otumeka emete of course erosirie asobumanyi bwaigoro kegima ntotebe mete ontabugene mete kwenda yabeliwa yatogoti waliko kwewa kwanywa kurende chinchira nchirororo daktari na chigutumanya onya koreri shabikire ito litangani gwasoire for the first time ninchiko mwachingaki ekwanere boronge nganga yagotoka egere kero kubwatyo murubiri kwa manyanga daktari boliole ase studio igobana karibu sana ase mitandao yaito no tole Ndizi TV News digital ensema ya Facebook no tole live abo YouTube Ndizi TV News ase nchira yobekirano kigima andonye kubwate kubuli abana linago tebya kubwate epongezi gochasege pindi nabo gutoma gwetera ase namba yesimi botambe ere ase TV ya ugabo igobona ikaranzo ike weikomo ele kurobono iga mpaka chikoroga chinsa isatu chemambe yabono bono iga chetere chideke 45 igoro yensa emo yabono mambe karibu sana daktari. Asante sana madam Zara. Biyabona asowe kase studio. Biyabona kabisa asowe nkalipisa. Asiri tukolia lero kururi ritu roja nitega twakonya kulia keki. Paka na nduna nyasa njire lero nyasa numya. Wanjira nende twarora neri tukolia lero. Karibu sana. Asante sana. Bunere kawaida yetu tawate abana bageni mbali kobora. Ne karaba ne bagocho muchi gotokogoka. Neri tukolia lero no tugene tena. Abageni mbarora batu riri tukulitangani basiba kuligeria kepindi eke asiri tukulitangani asingi njo bate betu kuna bamwabo asingi njo bate begubuya na asingi njo abande bajiko etiga banyorana batu ni Ndizi tibate anake ande program roje ne kara ingi ya bosomi kabisa so aso muligeria botambe na aso muligeria bona mambi welitangani oyore bosibo ino igakoro ku daktari Joel Omajo na umunyagitari Joel Omajo igakorwa asinyagitari ya Tanacious Herbal Center. Tanacious Herbal Center ni nyagitari ekobwenia gwetera samariogo yemete gosasenjirinde buno gwati koteba alternative medicine. Karuto gukwana no alternative medicine ne karuto tebana abange banarire ne karoko nyagitari gokwenda guchintetere. Gokwenda bitu sindani. Gokwenda uchikobarwa. Lakini yaye gotote abana ase Tanacious Herbal Center ndubwate alternative yani ndubwate enjirinde ngao turakobweni utabariri utarusiria manyi gotabetirie sindani na iyo naragokoreka na gari asuburwaria bogutumeka mariogo arosiri kurwa semete yani tokorokana natural products natural products na mariogo akorosi kurwa semete lakini akorosi asutaramu yekerero mumanyete mete ari ende atwalire bochao asingi ya pollution yende yawe yarwarire bono emete narongora arigereri gwere na niriye bwato bochabo niriye yarwarire niriye nkerengo kyumuntu abwenete kunyu yarukuna asinjira yekerero yani na utaramu ya kisasa uchusi ya kisasa kera mulio ga yaro sigubuya bono gogo ikari na ndete na siasi kwanyorana no chu machine yeto chiriji gokolingori kapiso mubiro mugima una bagotie ko teba torwari omuntu tamayitike muriete ande bunango tika botambe ko teba tobasa ko endo gorerio go chips funga ya chips na chiyo gachikuru para go etense amwega
Elio gutakire kwara amanyamburu irikyo chiko. Yes. Mburu bio Oborwaire. Nane ke kwara litukuri ala Jumaine tugoja twakwera soburuire ninki. Ngaya bokori na kyo koro manyamburu ikibokori yete. So gigwajira ali tena sia twakori ngori twanya rumu chando twamanya ndio kirigo kwa. Ninja bitali ya tena sia sigego toko muchosongo. Iga chisemo chia chogo. Na chogo ne kero kurukuru songo kwa ndo chinyamira na wowe tadra moja na wowe ta prisons. Chinjere chibere karo chikumbira na osuke bosi asinini. Kero wasikiro bosi yake na woko nyara parogoro na woko redio taline na dikena Tanacious Herbal Center Limited. Ga gogoika aboko welcome gubuya upimwe omanyuki urwarite omanyiko wa Mario arosiku asemete abali bonsi bakonya batari konyara ko some karabako gendie gari osibali ne tepiki ayento yo kwaliki ya kabisa wate karamu yao oikara senso kire koko andi namba gato tara kore morobeli lakini asoko chakira ni notice na ibere ibere isana yamo kianda ibere inye isano yani asenjere nena 0726924545 na bengororo kabisa lakini ndi abandi bali bawote abana nambe libone ndi nerili namba ibere chire ne kyare namba yo bisinero yewake na bengororo kabisa enotivere isato isana ibere yani 02 marakane obeke isato isana ibere ososo mtandao wa Facebook olike Tanacious Herbal Center Limited kwesina bugwanja olike lihuko muna abandi baragotaka ko historia ye egararo subiru bunu bonyare tokunyara kolika SMS wono ko enda siri huko lika email info@tanaciousherbal.co.ke abali bande bagotaka gotumia website ebakolika www.tanaciousherbal.co.ke nayo uli want to drive utaito musibati ule nyo kwa career direction ikiana rogugunja tokonye gas technology na birigo okwenda gali so mtandao ulike Tanacious Herbal Store Kisii Tanacious Herbal Center Tanacious Herbal Clinic mangana yonsi bekara kwa yabikiramu musibati na bawo kwa career ga te kilomita ibere kilomita yamo tani left tani right otatiganje to kwa nige songo ikonyo ko tomani tige songo biego aye ake na belie simina ko ngoror egalike Tanacious Herbal Center to ko mocho songo chisemo cha chogo Mbia mano mwancho moligereria yine introduction ngi yakegima korwase Dr. Joel Omajo una eresri bya senchira yobokirano bono natochako muroberio no manyetenga ningo ole ase studio of course asebali abageni basoire for the first time nigo to wakangambia mano kegima daktari totara so enkwana yitwiri tukulera igoro yoboroire bwa leukemia mbia no munyagitari ole ende to noikora to kwanira kingana yarengeno nyana sa magazeti amangana ya GMO ora tatebinga GMO aso wango tugo chutia keigo yalenga semurobuliogo kulenda senjo nakonyole naye daktari abora tatenga ki GMO yinengi yase mwanya bantu bakonsi banyetumeke osenga kirega bono GMO ninkeke ingane ya GMO na ikwanire chinga kichinyinge sana na ndase bali bakora tubwatia so mtandao YouTube na bakora na ikwanira matuka mange ingane ya GMO eserikali ekerego chali abantu bae abego kane gento ando nyole serikali rigrid abego te abana bono tigatokole kindi yonsi lakini bono ekanonte tukuiranira so bwango asingane ya GMO GMO buno mumanyete nendagerere genetically modified na kendo kindi yonsi kere modified inke bwate side effect yanene ko bwa kere ento kere naturally na ko bwa mono buna into to gutumia ibintu bya natural usto kwanira tutagete umuntu abe natural na utumia mario gari natural ego chinga kichinyinge go to kwanira otige kuria ibintu biri processed sana chinga kichinyinge go to kwanira utigane ne ibintu bya GMO na ko bwa mono nyo gotete komenya ubuguma burubuya onye gotete komenya wa avoid ya chinjere chigoro go prevent ya morwere una abantu ujo kwanira leukemia na cancer goikotigane ne ibintu biri genetically modified asingenjo yake endagere enjere kubwenete kwa naturally tiri kwa migobobono goikeru erapo ero sigwenjere ebe modified ebe ndagere ngao bona asingenje goika somubero yakisirete cells chao njiri ko ba natural njiri go kina muna chibwende ko ba naende ko bwa moneka to kwane to muchando cancer na badeti muchando cancer no muchando cells chumubero tari gintu gotambokera gocha na keko era
GMO ekoba associated no muchando o cancer igo GMO yatangira gocha Kenya sama tukamange asinginji yokurenda ubugima bwa mwanyabantu na marwirari akoretwa no muchando tokorokana lifestyle diseases so igo amangana a genetically modified na amangana akorete ndagera sobwango ikiagera eri modified egere ebe prolific yani ya masobwango asobongora buno bono chingo konjira chikuru kuchia proira chikoire 8 weeks chiago chiabere chinyama chinene yabuire engoke gokina naturally umwaka omugumana igone kara yakina 8 weeks ingege yakora yaba induced ya chini chiaba modified egere yakina na 8 weeks wana yukunya kwa ndagera bwango tano mwete ndaga jengo kwa ya proira kina ikinije 8 weeks na oni rikara na nira chakuru tuge asebi asara nengi yasana asokoro chiwesa lakini asomu biro mwanya bantu goika effects cha chibe igoro mono igo aso nanje daktari kokwanira amangana yoburwaria weki yanyaji osiyoburwaria bole natural alternative medicine igongo tabana orende sana namangana gosine chindagera chiro genetically modified bia mono sana so gutubikira igo nari gochoko mochonye tingo kuboria kerengere kya una daktari mwanchumulile kwa igurigoro ya GMO eyo bwato muchadara omokongu obwatalibirera gatia barai ekere serikali eganete ko import chindagire chukuro chinse cheisiko bana tosoe ase etopiketo elituko aba murigererio ito obereka go ntebia segiki gitambe tebi daktari akwanire igoro ya leukemia ntuganeti kumanya ondi gereche SMS batari bakanga abantu batatu bane bakubolinga tika daktari achara tosomigoro ya leukemia endinga na kikubweneka gutumika alternative monokuru asinya gitari ya Tanacious Herbal Center leukemia muchando kyo daktari ekero kwanira leukemia abandi bakorana no burwiro bwo symbol byo ngakebokali leukemia ne burwiro bwo kuna blood cancer abange bagutumia leukemia lakini asili eta borongo oku understand bwango is blood cancer leukemia no muchando bwa manyinga amanyinga naro mwanya bantu na manyinga aya are made up of cells na cells ejire mara gatatu cells ejire mara gatatu ekero eyemo egotoka tirigo kolegasi bunitakeire asiji cells ejisatu ikyara cyonse buna jirisatu njibaganire buna kera ya mego kolegasi ni kiego koraso mubere anyway umubere oyo mwanya bantu bunoriga nubaganire jinjira wao nikire kimunga ire semo yaege gokora lakini bionse pipi ko bwaterana dogotana uko omenye uko kolegasi coexistively ekenge kuruwa ekende kolegasi yani njire nina ebiko bwaterana bionse ninjira nire biko erani aso mubere bono amanyinga yao ayotana gutari ndagiro cyaso mubere agotari ngo cyaso mubere akoro singuru akoblendo akobotari immunity ngo cyaso mubere igari made up of cells ya gatatu ne cells yije jimo red blood cells ekinde chikoro kuna platelets ne ekinde chikoro kuna white blood cells so ne cells yije cyomubere osi kya manyinga cyonsi ipigo chikoro si wa semeseto na semeseto asomunu ulibugo songo bakorokana bone marrow so ekero umuntu arwarte leukemia yahotana arwarte burwere bwemeseto lakini mona singi njoge songo lero kiko kyabera raisi pako mungina gotaka kora kenanageri atabana ya bwate muchando bwa manyinga burwere bwa kanza ya manyinga lakini kanza ya manyinga tali manyinga onsi atuara kanza ne cells echimo echime cyabo tokorokana white blood cells ngo tikwanira ndaso bwagarake white blood cells na kikikogerana umuntu otuara omuchando leukemia asengenjo yake njirigo kokina chibe chikirana muna chiwenta ko chibe machuaso munu wesongo egere chiruane no burwaire urwaso mu virus infections yeri twa kwanete maito bujana ende buna litwa tete ntwa chakirete injo burwaire inji infections bono aschi cells ichiara gatatu ichie chimo chiabo chikuru kuna white blood cells na chichikurwana no burwaire bono na chiji chitari kugiro chike chibe machue enough
to fight oborwaire bone karo chitari konyara kurwana no oborwaire bono oborwaire bondo bwansi ndesi konya gukora kugwata kikiagara kiri wiki ngo iborukire njiro na ndi kire nafu lakini bono njiri gukina chibe majwa njiri gukina chisane kira akore emirimo aso mubiri w'omuntu bono yagera omuntu onya batane karo gwata mujando rukemia bona amanyinga aho tari gukora tayo madawa tena tayo amanyinga na konyara kanaro aisa indi lakini bono chiseli kine kitari gukora kitari gukora gasi aho nise lakini ejichinda kabere ngokora kire egasi iko karto kwa no mujando leukemia is spread cancer no mujando uko twa effect ya iko so mujando yoko base ama emeseto iko na to kunyara ko separate ya mauga na leukemia na to kunyara ko separate ya manyinga na leukemia because emeseto ge ko ba mauga gati ibintu birie karo kwara bantu bakora liengo ko bosenyama yukumusa kurwa mauga mali so bakuri birenge emeseto oh I love them so much. Emeseterie mali. That bone marrow is what produces the three types of cells. Na chikorosia, chi cells chiaragata. Ni cells chiaragata eyamo yabe kale afiri ko white blood cells kwa manyo twaro muchando leukemia. Okay. Yes. Mbia mono sana daktari asogotoa introduction ngiyanga leukemia muchando kyoyo. Asante sana Engineer Nyabaro Fred. I want to thank you for highlighting leukemia. I'm watching bia mono sana Engineer Judith Hill nera gote banagende tukubwati umurubilio ya Alfredson Ben Kifarson na balime yumurubilio. Asante sana so guchaka gutuma chi ujumbe genkyo egere nkonyeroraiga naye soma daktari bia mono gwatutabire red blood cells, white blood cells na platelets echuna chi cells chiko produced kurwa se bone marrow chikoligasi ya oburunge but in case white blood cells chisinyugo koligasi ya oburunge nali muchando yokoba mbia mono sana naki leukemia ewa affect omubiri w'omuntu muna natia kote abana chisel chichara gatoto nguchi bangande na ndo chakere ne chisel chikoro kuna white blood cells white blood cells na immunity y'omubiri nane na chichiko affected ekero umuntu abwate omujando so amanyinga aya nabwate fluid ekogera hatara lakini fluid yenere bugorete the three types of cells. The cells chintanga ni teto kwanira teto chaka na platelets njikwanira so wange makwanda se white blood cells. Platelets ni cells chira samanyinga chire dormant most of the time njibwati ga chigokora echirorora kini chiko produce kwa every time chiro chino produce kumuna cells chindi lakini njibwati ro chigokora until ekaro watu wari opening ose watu wari injury ose watu wari cut yani asenjere nene karo watu wari kaote na chichiko form chiko sangirikani gocha so bwa mu chia chagali asiriote chia koraki chiagera amanyinga asieka igo ekero bwate chia uchira active wangu na boko ni oganyanywa sasi ni nuso gwa kubwango chia sieka wangu na chichi cells chiko gera amanyinga twara the thickness yae na chichi cells chiko gera amanyinga acha sobwango arua mange osarua make iko cells chitoke chire dormant amanyinga ona bagwiteka continuous lakini mone karo chira active una chiko sense kana muntu ari ukuru kwanyenyiro yo chiko sangira kana sobwango chiacha chamo chiarurana chiasieka igadirio tiri amanyinga takora takoendera kurwa inere gasi ya that's why chiri dormant na kiyako na chichakira sobwango gisel chinde nechi otarenda white blood cells daktari platelets chiga na chio chiri responsible yoko bwene na nyene liyote buna nate abeka kwanyo ri kati ni liyote ejina chiko cha chiasie kalitanga liyote ri chiatanga na chiko gara liyote ri cha kubwena so the more active chi cells chi ochire the faster liyote ri oli kubwena na abane barokonya ali kubwena ko plot na ras mojori jumbi ras mondo veke rasta plasti amanyinga magotika ko ali mago chaka kubwena yes inere roli yabona asi andonsi pincha lire liyote na inere roli ya chigo kororo the cells chinde ne chi cells tukurukana red blood cells red blood cells ne chinda ne chi cells chikomeki irangi ilimbaliri ya manyinga tukuruka hemoglobin the cells chikomeki irangi ilimbaliri na chichikogera nutrients
oxygen chiatargo chiase amanyinga yani tali chiasa amanyinga ase ata body cells ata organs y'umubiri gasenjire ndina amanyinga yakariga apuguriti binde bitatu ikinde kinabo gikonya gutara imikiganye tashi ko iguna liyo tiri abeire lakini red blood cells kirogende kitete nutrients kwaragire kwarire calcium kwarire nutrients kwarire vitamin A kwarire vitamin C no batana kali vitamin C egere mangana ya covid kanuroje bona ikina ikibuguriti nutrients yeji na ikibuguriti oxygen egendarari ase umubiri ikosenjire ndina ikina gikogera umubiri obe fed wetira samanyinga igasi abe nyinge nuko sangerera nutrients kurwasi kwalite kiri kurwasi umubiri na kutaria ase wetira samanyinga imekwendaiga paka chike ase kimanyane ya bone chikarati toira series ibono ngendo gete toira sokugoro nine chi takire rumunye kwaseri egere cia rugo chiaseki umubiri onde bonse so ekaro chi cells china chiro chiakeire amanyinga yawo na bawo chenchie kara muno bono ngondiro konyora abantu amanyinga abakururana yani asinjirende agotan ababuna whitish ababuniro ngori asinge njo yake nchirie nafu one karo chitali nafu amanyinga atari kugutwari kali liaye atakiriko na abandi barokonya chiri chinyingo te abana amanyinga nale mabari kabisa yani akoba dark red iko ekarujira hari na chichiko kisho amanyinga aya maintain ye kara ya nanda abuwe nutrients kuchiase mube iboni chiroli chiakora lakini binde chiselsi Johnson no charo serwa alia ase epon maro boni chiagatatu na chiji chitoletere tuburiro ubware ekarujire buya tubuati muchando rukemi nande na boli borongo nande chiselsi chiagatatu na chitokorokana white blood cells white blood cells na jitokorokana immunity asenge njo yake ichigasi yabo eroli yabo kicharo sigu chiro jina barendi defense nero interior y'umubero ichiganyete infection yinje chirwana ichiganyete umuchando cyo chirwana na ekero ji cells chiabo chitariko chiagro iri chitariko yani chikugurogo sichiabere affected tuate abantu bwate disease asenge njo yake ji cells yeji na chijikurwana n'uburwire bwogocha asomubere n'umubere yo mwanya abantu bunoro siri kera lituko kirensa infection singoje chire wataki bono chi cells chire active all the time chinga kinyinge chikurwana na infection yegocha yaruo tego affect to kumanyana ndache because muno bono ndoko nyagitari kwene ko rumurwire ole rumu ya tipi abantu abonse bari rumweri bwata tipi bakonya gukosesi bakonya gukorora na tipi ne airport bono ayekore buyomanyete nabo egocha airport ngungusore virusi biri bya tipi lakini bono asinge njo cells chiao chira active chiarwana na ndi tipi lite gukora kitego kuri iko bono taline takoria taline wayetanga tali wakora sanitizer muno rero abantu bamanye go sanitizer ni tali wasa sanitizer mu tipi tegocha njacha gutatiga barendi babo baro mubiro bayise so it defights of infections lakini bono echikorosiwa chiakina munarekena hata cells echikuba manufactured daily na every hour it's very fast enough ne chimuna chikokore gasi chindi chivoiru bwangu nekeko rumubero active all the time lakini bona chi cells chiokina chibe machua chimayekorwana tene karuchi abere machua muna chiko chakemere moiga echikuba kanwe nusu chiakorebwa gasi bwangu chiarwo chindi chiatigale nusu chitara chakora chiasikuchia echindi chiarosikuchia chiabera kurumaya so all the time abo the cells is active abo the cells is dormant muna chichikorora chindi chiacha so chikonya gochinjani all the time bono ekero kunyarikana asomubero the white blood cells which cells chindavu inchibri chikoroshi kuchiacha chiabo njiriko bamachua chiakina chikandika tikabiri chiabali tate gose chiakina chiatika chiasunyuko kolegas asinge njo chiabu aliyo konyara gwatwa rumuchando oyo leukemia so amanyinga asinge njo ta konyara koba atabuati the three combinations ya cells bono toma wote abana amanyinga akora akoera but in reality is the white blood cells chikoera chiari tusi kiara boika chi cells kiara gatatu chibasa amanyinga iko yate abana abeire amake mbia mono daktari yani white blood cells onye chiasinyure merimo yabo boronge korwane infections egocha semu birogo
nere kuirira omuntu atwara omuchando o leukemia na leukemia in short cancer ya manyinga una daktari atotebire ninche namanyite gose cancer ya manyinga njeme de leukemia leukemia. Asante Honorable Frederick Nyabaro agoteba say hello to daktari, a good and well informed pieces there, learning a lot from Tanacious Herbal. Akamanya kubeka umuriro giteiganga esho nigere fire. Biamano sana Honorable, he was one of them on Tevin requesting korante daktari aiche na abwate information nyingi atomanyigoro ya leukemia. Daktari timanyitiko se leukemia nebwate chi type maitano narto kontevinga yani ndobwate types of leukemia timanyitiko se ndobwate classification gose nebwate level chinde kero yako liro mubere gona ukina gose is leukemia asomuntu oliwe kanyagitari nobwate type bakaisatu lakini asomuntu liryo tolirete kurusikali obuntu urwire bwo affect the lymphocytes so the lymphocytes najikone kubagana kwenda unasinje ndabate abana o simplify lakini temo go kibagana temo o confuse umurigereria mono so leukemia Ante ko yitiga na leukemia is leukemia. Ayasenjere na manyana leukemia no burwire bwa cancer ya manyinga. Na cancer ya manyinga lakini ekoretwa no muchando o white blood cells. Na white blood cells no muchando ose white blood cells neji cells chikurwana na infection ya manyinga. Ayando ichimoino tigera abanyagitari. Mbiamono sana daktari. Mwanchumulirira tumede sonogenda tukubwatira konyora uchusi yeyo virengo bigoro kurwase Dr. Jello Mayo kurwa Tanacious Herbal Center na Tanacious Herbal School, Tanacious Herbal College. Lialigiri consider yake daktari korende. No Tanacious Academy, no Tanacious Herbal School, no Tanacious Herbal College. Ibinte byonsi ningenteka because byonsi no wasomibiri. Yes. Mbiamono sana. Nere tubwatega igase studio ekero tugochitwasanga kera litiko igoro yamarwira lya chandete abaminto egororwa machivu na ende sekero tagetomo ikere nkorwale namba ya yesimi orwe location asinyagitali gotoka abwase bakorwale ya gwetera alternative gose amaliogo yemete ayu akonyira banta bange ninchendete bali bakonye kirogoro asinyagitali ya Tanacious Herbal Center bararwa boroli bwabo kero kenda ndo barabwenga maliogo yemete omwaro wena akaberetia kabeke ibuyu nabo yo daktari omanyete karito kwandigo ya maliogo yemete na amariogo yali jinyagitali amange igarusirie a formula yemete huna bono ndiwe kisambekia amaroire amariogo narali jinyagitali akorokuna chloroquine amaroire aya ose amariogo ndosi pia bwate queen again asa tangania formula tangania bete extracted kurwa somo tutokorokana artemisia akarosi gogote bona chloroquine malaria queen coma queen amariogo aya garosi formula kurwa ria somo lakini bona asengenjo ya commercialization yani asenjire ndena emete yo chaka gutwa na boraye kore bwango abasongo bakagenda areba bagatebana bono tigatokore kitigato induce kinde rapu na bono cyo bataka kotoretera GMO ariase na bono ri bagatugusimika kibando kitare ka chiame tigatorete gentu kwame no ne greenhouse you see the point bono ekara ya chakire go yikira abungo bataka bagatena bono tigatorosia mariogo akorosi kurwa se chemical lakini abwate formula iliyo mote egaraso asomobere aligere kiseli kijira ali itujo muhino arosi kikore kikibwene bono munango tayo tambe asibali barantegerere kurumaega amariogo ali nyagitari go sase chemist igakoro ku drugs eliminated drugs ne corona a substance which kills some cells to eat some cells inero munu bige songe definition ingia na endo machani yatumie bobe egotogota bana ni drug abuse ole igoma no ni panadil yatumie bobe I need drug abuse asinge njone ningi ego itaji cells sigete chire chimbe go se chingia egere chinde chikore kibwene igogo ko yatumia se dosage nyinge na kego okore ndes dosage ya nyagitari sana go ika affect cells chiri chitatakire ko affected igo wakoreki
igona kwarwarire mono gose gwatware side effect mbe mono kobweria kwabwateritangana egento kende oyatumie asoboke nago itaceli chinke chirijine na nditeka advantage over this ne kekora goteguna eriogoria nyagitagi kwanyure onye tugukura dosage the next time ukorie gundi gukora kindi gukora gasi igwase njire ndina amario gari ande ekerogo yatumia na bwati chi side effect asengenjo ni sa chemical induced asomobere lakini gato kwana na alternative medicine usamario ga natural medicine egotumine tina amario ga korosiwa ari natural lakini arosiri yekerero egerega go somobero abo busabud no mobero aro akonyo mobero kuri chuvinate chiseli chirija aita chiasaligete epati eri omobere yasaligete gose enseme eri omobere eri weak igwasenjere na geko totena ekato kwana apple medicine na supplements ebinte bibiri goikabigende asobwamu ichapokuwa ekero kwana supplements na beko nyarekana nechi ndageragete chiakoborite muno bono zinc aboko ndogore supplement ya zinc ochonywe lakini moneka to kwana apple medicine nilio koli gochikobwate siekimogerike mobero kebuene natural munakere nakego tote na abwate minimum side effects. Mbia mona sana mwanchumulire yankore nginga sambarake mwanchumulire yankore nginga nogendete gwesemia mange kurwase umurubulio bwemambia yabono buna naincengendete konyora amaya mange nae bnogendete igo onye kubwato kubolia korete gucha Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook wosiko pongezo umurubulio nawe gwetera se namba yesimi yerabwa ase TV yao osere 0792 192 834 egerenso makrengere kiao asenchira yobekirano ndo chino akemoni daktari awataba watching live Ndizi TV nzakia show kutoka Nakuru tuko locked salimia sana daktari andembia samangana maya awataba ngekeramu akodi na daktari na alikonyole agotera kwa usizini by Zawadi Heaven Kenya na bokora pongese amangana yo a daktari mbia mono sana Kimoni kura chinsemo chia Nakuru. Asante daktari kutogendrete iga kira umuchando tulikwereta busaigo chi risk factor nchirororo wose causes chumuchando yinorororo omuntu agwenete kumanya genkyo egere tabaisa kogenda mamincha osere terere atamanyeti igo naboto kogenda se risk factor chiragero nyoro muchando yu asobwango gose causes ekero twakoririgo tumaya kwenda sense moinde studio karato guchikuira na tuligereri cyujumbe anda togende binte binge bune bimanyereriyo kero gwachakire korora signs and symptoms omuchando yo bune michandi ndi minge no bwate egentu gekogera ochaso mubiro mwanya bantu naborwire bonde bonsi mbobwati omuntu ole specific bobwenete kuri lakini ebintu mbire birachangie ayo muntu ole boronge oborwire bokori muna leukemia nande ayo muntu oli boronge eburwiri bwa leukemia mbokora kimbokoria muna bono leukemia mboli popular sana lakini ngonya ko bwata bulemeri ngonya kuri bura abantu na leukemia no bwate abantu barati ai risk yo kobonyora na abandi bali bara atiro risk but abongenda tokote abana muna bono ngakie ya rero roje bintu bikonya gocenge kabire oroje bontu achari goskoche generation yende bono ya chiemo ebinte bibono mbiri gochi gutoka na abandi bari risk kubwa abandi asinginjo ya ngonya gokei tori chinguru cyo mobiro ito gocho koba week igongo jitori wikira singa kitokote abana risk people aroro people asinginjo nindu tuanchire tuikirabo namucha nakubwa mono umuchando gose condition yetokorokana leukemia ne condition tangani ekoletwa na genetics muna kanse ndionsi enderia chinderia the lineage ko ikatura bolina sei no ndinaro bwate kanse onyo muntu karorro ubwate kansa aboko nyora lineage yao iseli chichi yango ikachira ata certain age chama konyorana omubiro obere wiki asinini o induce this at a problem igo egente getangani gekoba na ekaro monto abwate ororiri rwa sobo canceror lakini tati can change depending in njero okorage ekorete regento kiakabere gekogero monto twaro mochando leukemia nutrition and diet yani asenjire ndena echindagero koria somobero nutrients yegoso asomobero omobero ngonyaro uri ko observe yonse
onye turi kunyara ko obusabu yonsi onye turi kunyara ko obusabu elieta keire na haje toyerete titru endagera kekora butami tarakora gotebana di ndagera nebwate lichiko tokorokana the rule of three lakini bono lichikeri naende abantu abange mbamanyite nkibakora bali bwate because no boli umungino kaleka ali tamanyite nkyakora anyore carbohydrates tamanyite nkyakora anyore protein na vitamin so una tuatie koteba white blood cells nere ko affected igo ekero kuborwa chindagera chigo chikoe chigo feed the cells chomobiri wasete bone marrow echikorosite nerve white blood cells na ndi chikine chibe machua no nyero rero ino ndobwati nabakonya gwatwalire umuchando yo leukemia umuchando ndi nekero konyoro bwate enata cancer na gutwara cancer ngao affect marrow chiao affect cells chiao onyore gwatwalire umuchando yo o ndio leukemia na abantu bandi barata risk yo konyoro umuchando yo n'abantu bakonywa amarwa bose bagute sigara nabarobwe ekero bakonya go affect ufutaji wa sigara unaduru afya yako nayo konywa marumono nabokonyora agwa affect likia nabokonyora affect chisemo chiao chia bone marrow chisemo chiao chia ma chisemo chiao chielini chisemo chiao chioroima onyore gwatwara umuchando yo leukemia na leukemia no muchando wa manyinga lakini amanyinga ya aba affected asensemo ya amauga mali igasenjirende nekero bwato muchando buna bono arthritis ndobwato muchando bo osteoporosis okogera maugao achaka koba wiki na abantu bandi bali okonyara calcium yabo ekonya koira nanse no manyete amauga na bone marrow sinetete na calcium na vitamin K imanye korosi gubuya so ebinte byonse kartokurukana malnutrition yani jirinde na ekero konyora nutrients injiri chikobora sensemo yao especially as indagara tukonyara gupima umanyana indagara kiyengo ngoliga iga ichikondetera vitamins ego chikochenga the bone marrow ego chikochenga the white blood cells na bakonyora ya kolire abantu bandi bwatu muchando na abantu bwatu underlying conditions na bono diabetes na bakonya ya affect ekero bwatu muchando no pressure na bakonya ya affect na amarwire ande amange lakini kubwa mono tarachi gukorera umuchando no uko kubora umuntu mwanya bantago twara utari kubora so gwa affect ya murwire onsi yo mubere tokurukana obesity naye kero gwato muchando bu obesity naye no ati high risk yo konyora umuchando leukemia amo neji causes chinde chinyinge buna bono twate abana ukonywe sigara stress chiali sa chinyinge binto ebinge biribigo chikokera nutrients chibo observes go chiasa manyinga nekero kuboruna bono nutrients korukuna iron asomobero ekero ko nutrients korukuna zinc asomobero neji vitamins chinde chinyinge abachigo gwa affect onyore leukemia Mbia mano mwanchu murigererio kwarorere risk factor lifestyle niragere obwenyorere gosumu chando yo leukemia obe asumu birogo igobono tigaturende enchira tokoragira ninchira tokomenya byake bachenu egere tonyare ko batukubwa amakon ao gusamurire ao nindoche bali mwende tokotuma ujumbe cheino Benjamin Ouru mbia mono Beatrice Kiyondi aka Gesare agotabagora chinsemo cha Valley Arcade Nairobi na wapata loud and clear. Ashley Ademola na rodre liboli ya nkuboli ande daktari na rodre Simba kutoka Masai Mara Amerika na rodre liboli yao Divina Mora kura chinsema cha South Mugrango mbiyamano baba na rodre liboli yao keronkwira na kurwa senso mwende yo mutimoka sege kekerobosyo ayonara mabuli togo chakere kerotogende na daktari asumurubili bomo chando leukemia abwasagende togo tumanyanga inki kerekebe inki togo chitwago sera egere twenyora tubwato muchando yoiga igobana tubese gusuka eyenero Ndizi TV obwansu bo Gusii nigotole na Dr. Joel Omajo ku Tanacious Herbal Center. Ndizi TV obwansu bwo Gusii.
Jumapili mambia chinsa 12 goika chinsa 3 cia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubrio bwoko motogio monene umurubrio bwege singa na presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotuko yakora asumurubrio bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engiya kegima amatera yoko motogio monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote byo mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro korwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki erionyari gunchuria Jumapili yao asumurubrio bwege singa na presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikote nenge aye mutaka wikota nenge bakali wikote nenge ya mutaka Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turinikiringa ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokigwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine chigali cyobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakire ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asamabaga make atigarete Leukemia-Tanacious Herbal niyo igurite mirango yaye guciose bari batagite kwegera ububwenya bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari babwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses.
Oyukumanya mange kubwatikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu Kisii asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba Kirisime ase namba enotibere isate noti sano na ibere nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morobelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambu yatokobuka ndunyi yomba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinse sano nibere nikideke komunisano chiamogaso Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochigo kurigere dutogo koereza bunurwarite wata tebina yega una boti bikorara gabungo igundo bobe igabuge tugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inyaisano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Biema naendo mwancho muligerelia soko bo moremerelia twararura sensemo yende yo bonchorelia korwa se studio ya kabire na ende toirani na Daktari Joel Umayo korwa Tenacious Herbal Center, Tenacious Herbal College ekiratoka ndato kwanira mangi igoro yo muchando leukemia amashabiki abange niko batumete chi ujumbe ngaya yo muchando leukemia tika daktari acha bosemia asengencho niko toganete kumanya amange igoro yo muchando yo na ende bunatoga ndato trimbuka goika mwancho muligerelia korwa risk factor twarorire gocha chi types of leukemia na kiegocha somobere na ki white blood cells egochi ya fail montomanya gutwara muchando yo nyenkwa manyete bono rinde tumanyetiga igoto wakangambia mano cha Dr. Joel Umayo ekaroba kuwatera na Ndizi TV wetera sumurubele bwensakia ase chinga kibune chiga bali mwatumachi ujumbe chaino daktari ndo chenga
na chitokwira na turara abwata keigora abairaneria tumanye kogenda se ekero monto akoigunga muchando noyo mbwate bano bimanyereri kibiri biko mutangani egera arorenga yaya ebinte ibori ebirabe gose tali muchando yo anaro bulia kwa Ashley Ademola korwa chinsama Embassy City agoteba nonde imeyo morobulio mboleli daktari age limit nereri omonto komenya oyo bwato borwaire obo yo Ashley Ademola litangani karibu sana daktari tureni korwa somo timoko asante sana timete sokora nalia Ashley Ademola omotebi age limit omonto komenya oyo bwato borwaire obo ndete korera nalia Adri Ademola lakini bona litanga nintara mwiri ninabai promise kuba inamba gatatu yes program. Actually tumanye gukora ikonte ko babuna twayiranire na ndio to gukora na inde bai kwa yuri karansi to bwate karamu ya okoboko na bonte tolike namba yesimi lakini nintara gukora no manyete na bandi bali baratoke bacho iniri gatige pindi ya kuru ku Dr. Joelio Mayo kuri nyagitaria Tenesia Support Center na Tenesia Support Center ni nyagitari gotoko muchosongo gari jinsia mochia chogo na yuri ukumina Tenesia Support Center ikekeo kora ikekubwenia abantu gweterase enjireni retokoroka alternative medicine yani ase amalio baro sirikuru asemete lakini asinjira yekerero so muno uri weswali bagotumia rieta lya bali kongusana bakorokana miti shamba lakini naliye ase swali kutaro siriase omunjira yekerero and boneka ro ikale Tenesia Support Center nenya gitari yekerero igo ikali kwara lingoli wa yani asinjira nena wapimwa tugori pima kapisa twarana inkieke ko gero muntu ruara itogo ko eliogo liguchikobweni enseme ilia yabete wiki kagero muntu akabwena na ndi namba miere ngororo kapisa enoti sana ibere sana mo kianda ibere inye isano yani 0726 924545 nakubwa mono abantu bali batani nambe yono ngakito koroto nyore nambe yabe ngomwaka yaya naende ngororo kapisa nero tukorokanira landrain abantu bakora 10 nambe ne ya Kenya boli ene ya Kenya enoti ibere isato isana ibere yani 0202020237 02 marakane ubeki sato isana ibere itirigo jakana enoti isana ibere nakubwa mona boko mnyoka su mtandao Facebook olike Tenesia Support Center Limited karukwa likire Tenesia Support Center Limited na Limited yoli keligima boko nyara watu ikerire ase page ali na ndino likalike na boko nyara kwa tuikere kiara UNCP na wala ase Facebook page na bako connect yamo usomnyoke utulikere uko ase info@tenesiasupport.co.ke ko wanje na boko so mtandao YouTube olikere video jira jirinde twakwanira mangana mange kulmaiga egere oso aso mtandao YouTube wogote abana Tenesia Support Center Limited yani Tenesia Support Center Limited lienge yani LTD karwa soira ali na ndo wanja no subscribe ase bali batu wanjite egere buna mangana go chaiga kwa yanyora so wangu egere liba gokonya ko lengere nana kingo chakora nyiwe audio kwa ligere video yani ase njende kwa ligere chibicha kurwali aso mtandao o YouTube gose oso aso mtandao website www.tenesiasupport.co.ke inaya so mubwaje tukukwana no musubati uli ko career direction yakoro kuna Google Map Tenesia Support Store Tenesia Support Clinic Tenesia Support Center Kisii marieta yo sipi kwa wikira so mtandao we map gali na bokoletwa paka Tenesia Support Center ina nasili swali emiaka omonta akomenya niringa oyo bwato muchando leukemia litangani leukemia na bomwanta ko ibodra ni kunera yani mwana muna iborwa oiboru ne cells ichire wiki ochako kina nacho I am assuming ina liswali na liabori ikiagera oyo ndo wocha koyenyora njira karago nyogokina tagutwara kiara nyore 20 tagutwara na bagutwara emyaka eminga komenya but noyo oiborwa na bakomenya emyaka eminge kulingana n'oburendi bwaye how many times akoba epo ko replace ko substitute ki cells yechi cyo mobero ayekere cyabere week how many times akonyara wa afford ki supplement ko se amariogo akonyara ko kumolenda kurwase infection yogo kurusiko because ko ika o induce an artificial defense wacha somo bero egero mayo survive how many times unabona abango konyara na chinga kichinyinge wa replace amanyiga
asinge jaki amanyinga yako bali president amanyinga yako bali president asomubere nago chakabwati cell chiractive ako remeremo rya uchikoera na ndi bakora kibabeka yani ikiagera umubero oye turi kunyara go produce ibintu binateba igwase njire ndena age limit teyo uratebe n'umuntu yakomenya imyaka 10 gose 20 ikiagera depending na uwezo yako na depending na ki okunyara kwetanga osego control osego replace cells chiko kora kichiko banana go nakobwa mono na kiukuragera indagera kichukuri chindagere cyukuri ngo agisiredi chire ngo tema chire ko kinia cells cy'umubero so igo muntu abakori boru akune myaka 5 muntu abakori boru ubwate leukemia akuno mwaka oyomo muntu abakori boru ubwate leukemia amenye myaka 40 lakini ndabange bakomaje gatana myaka 20 gokonyorana kwa replace mono lakini ndikubwa mono n'abandi bari bakoyenyorera njira nabarubona boko nyara kogenda as much as you can yoasenjire ndena uruirobo na muno moruira mange toko nyara goti muntu nakibwa kuri rero December 15 ngokure yaya depending na individual na enchiro ko bo control ya somobero noboko ire myaka boko bwena igonga no burendi asomobero gekero bwato muchando yo nobura irere nganga kiki omuntu oramenye asante Ashley Ademola baba manyete nga kweranirigwe liboli lya gosumutatu kutoka Ogembo. Tuko ndani ya Enza Kia Show. Awata wa daktari anaendelea vizuri noyo akaragota banga mwisho wa yote motochi esera gotera gukuru kusizini by Zawadi. Asante John Kimori nera kuligere kura chinsemo chia county ya Kisumu. Awata banga following closely. Asante John Kimori asokwendera kubwati muruburu yo asenchira yobwikiranu kigima naraga igagwetera sensemo ya SMS naraga gotebanga please ambia daktari aonge juu ya goita yontoligicinga kibaba no yotoligetiriye taliao gere tuchitokwanire anaraiga agoteba Sara no mogeni bwakire ase studio bwakire bia nauliza ninki tora kole egere tokonye chisel cheito niite mu America Simba kutoka Masai Mara enelibolitanga ninki tora kole tokonye cells cheita somobere eliakabera goteba Sara naende mborelie umunyagitari utume kama lyogo ye kienyeji ekero interwaleti mbuya maana kila siku huku Masai na kunywa supu ya dawa ya Wamasai niite mu America kutoka Masai Mara niliya gatatu liriro lindi alenga somorobele kulenda kubolinga daktari gakini kigekogera abantu bale na abantu mbale na babera no muntu obwato borero bwokimu batali kwambokeliwa igobono liswali ritangani yakubolinkitora akore tokonye cells cheito niliya kabere obutumekibwa maliogo ye kienyeji mono gere gamenyete chisemo cha Masai esubuye yuna yarakonyulyo kalioka akintarwaleti side effects kiaranyole egente getangani liswali bunachaka ngakiura akore okongi cells cyumubiro mwanya bantu nabwate esababu enene yokoragira lakini ekero kuburi kiro umuntu ako ari chiburia inkiye ko yarukuragira abange bagate bakuragira egera igote abandi bate bakuragira amenye abandi bate bakomenya egera aragire so kiro umuntu nabwate sababu arengera time yaye ekogera uragire lakini eri sababu entangani indagire bikiroro ere a fast medicine that is why ibwateri chikoria and nakie kogera ekero kubeki ndagira semesa nitakire kuba balanced nitakire kumanyiki ujugokonya na nake ko artenesia sieroro egere oche egopime manyana ingikire deficiency ubwenete commenta egere getaraji koreto burwaire so ekero gutwara umuchando bwendagira amadini getaborete igomanya ndagira nere utari koria ibwenete koria yagera yaji kuba deficiency yaso mubiri na ekero bune rito kwane gorio burwaire ekera amadini ayaborire agera enseme ya ruara asingi nche biteko ba week ose gosinyo korega ase koba defunction so ekero goto kwane gorio cells yi nenkyo rakore ori twakwane ne cells yi mara gatatu chintanga ntwata baret blood twata bichi akabere blood rates ne jindi twata bichi gatatu white blood cells so cells yi chonsi
neji cells chikobasa amanyinga lakini ekero okori endagera nere ni general manyete bone ekero togokwana nekero taito gosomiko lakini ekero okori beke endagera mesa tiruju ta kubona red blood cells nera na white neji mna daktari oteba yaya togotana chindagera chiokomenta amanyinga because chindagera chiokomenta amanyinga echigo combine chiaro chi cells chirenga isato ekero okwana chindagera chiokomenta amanyinga ni chindagera chigochikomeki bone marrow tali chigochikorosia amanyinga as pass tokolindagere gwate amanyinga tatikero wikarestness yasintu bwate chi supplement urali chimente faster the bone marrow chira accelerate faster amanyinga isana na abandi babolina amanyinga aya bonga kiakora abe enough na kiokora umanye nali ndafu enough nara lyaya enough nekero bwate amanyinga ale togote abana per microliter awene takoba around 5,000 to 20,000 katiabu so ekero obwata amanyinga make Nalitogote anu bwata anemia. Na anemia na beko ba singi nchubwata muchando leukemia. Usa anemia na beko ba asingi nchamanyinga ya akea. Lakini maone ingite tu kwana niji cells chiaboli na inki ke komenta. Indagere chikomenta amanyinga ya chikobucha. Use cells chia white blood cells chia chikobucha. Omanyete njiri white anga amanyinga yango nyorore kare white. Tatiga echibwate echibaga ndiko mara gatatu lakini nabo chira samanyinga ali mara kwaliteki arama bali. So chindagere chia white blood cells chindagere anchiro ukuri mono chigo chiko increase immunity. Ekato kwana na chindagere chiko increase immunity. Ekato immunity na chindagere karo chikire ga ali samanyinga chikomenda te white blood cells chinguru aba chinguru. So chindagere chimono ni chindagere chiko anti-vitamin family. Kato kwa na vitamin family, kato mine na vitamin A, P, C, ebikoenda kwenda. So ekaroko nyorana vitamin P12, vitamin P3, wase asenjele na to kwa na vitamin P. Asa ori to kuruka na vitamin P complex. Ekaro bidi amo. Mono go contribute bidi asokin chi praji white blood cells. Asokin ya manyinga. Igo asenjele na ekaro ko chindagera, eko ko wende ko chindagera chinyinge, chigo ko increase amanyinga, eko ko chindagera chinyinge chigo ko increase vitamins. Chigo ko increase cells. Ni chindagera mono echikuruase vitamins. Chindagera chigo provide vitamins. Ni chindagera to kuruka chingeni. Ni chindagera to kuruka matunda. Ihe karoko chingeni chinyinge na matunda mange ngo increase your chinguru chiao choko increase white blood cells. Na ningo kayo risk chiao choko chikonyoro muchando to kurukana leukemia. Yes. Bia mano kwa mwira nerio jo amu America kutoka Masai Mara amangana ya amarioga ali aba Masai. Amarioga ya aba Masai. Kunyu sana. Omanyete muna tuatie kote hapa. Entubuate amariogo hapo, entubuate amariogo convectional. Itafauti eroro amariogo hapo igali zero act asingenjo yake igago konyo mubiro kuri chuvineti. Igo asenjere ndina amariogo aya hapo agwete process ya metabolism. Taliko na direct to the cells. Lakini amariogo aya nda convectional igago na direct to the cells. Akolega asiri atakiri instantly. So ekaroko akara alia kunywa amariogo alio karioka anda ya vika asindagere ime. So ekaro mubiro ko ya choose. Yani asinjire nene kago eta metabolism tariko twale effect enen na keko ero konyoraba mansa ichinga kichinyinge umaite muno bolire mbole bokori chiombe bokoro quantrax lakini amansa nende kare ngombe yakure out of anthrax nani mbali ko yita nani ba mako yiyeka lakini bayiyekera nimete yite virusi bi so amansa in their nature ego to banje tena mariogo ya amansa na amansa banje ta mariogo yemete asingejo yake ingobe kabari amariogo kulingana n'indagereri bakoria ego chiko kurusie ebibe wose ebini biratoke asindage obusumu buratoke mali lakini amariogo yemete nare ara makongwake utabwene tikunyu continuous asinginjo yake ngochiare go kongia metabolism yao ngochiare go kongia absorption yao ngochiare go kolete side effect enkenke lakini interongra ni chiko benene lakini asinjire nene lina ekero ko yanyu in small dosage and aburukania ndagera na ndo manyeza ba kwa be kasi ndagera muna manze bakora umanyete nonye abo manze bali abakoro na mpaka muna bange barero mbamanyete na tutubeke omote buno munyangateti ase enyama
ngoitore no bwate chinguru cyo goita cholesterol so mbayo nyweti ukikobwenye buruire ebayo nyuti goita cholesterol so asinge njo psychologically njiro kuri ndagera njiro kunyiriogo nere gutwara effect ukikoreta aftermath so igo ekero ko nyirio karioka naro goikore ndina mario gayo kubeka chindagera ukubeka care siri gosino manyete riogo iri kwabeka njuta getiri kore lakini ko bwamoneka ro ko nywe maete apple medicine na food supplements ibinde bibi kumajiko kolekanya abantu abangi iko amario gaye emete esukuma abere ndagera na boko yetumia bune supplement na boko yetumia bune riogo so bone karo kwa yetumia bune riogo ebujiko kobweni karo kwa yetumia bune ndagera igekwenda ebe observed nutrients chikora somobere lakini ende bone ekaro kwa yetumia esukuma yeye mune supplement na bigo supplement ngendo kali wakorete kwata giti ikobone karo obore specific na amete kiyo kali gutumia alinda nya goteina eyeto yetumia so bonge gosaso bwanga muna bono ngo nduge sambe kiantararwo eke ndagera nere korokuna kitungu saumu abange sana banje tiko yetumia ine ndagera ingia sana because immunity defense ya yere igoro ngokonye ku fight against infection lakini riswali neri enda eme karokwanyu getungu eke mono numa ete side effect kirarete nterongran because muna bono muntu wate karwe so asa manyinga ingekotini kira manyinga yani njire ninga ngo yanyerere ikere ngurusikire prati chitwate abachiko gara manyinga abatiki okay chiro oborito bori bwa manyinga so omocha niyo kenyurio karioka nterongran gose more than 3 months nafoko nya manyinga yao aoire pagora chiko nyoreka roko akwa tariko kora kitari gukoro lakini gufuro kwa gufuro buya yonyo kwa bwata process na bura nyore iranire sasa ngi kwanyu sana lakini side effect yachira gukora kyachira kwa muntu konyo machinga gichinke egero gitike gona mariogo nimene chindagera na chiro chigo ikochi nyuko manyetena nge gwango kyo konyu okay bia mana sana mu America makoro Masai Mara nkagete kweranire guri bori yawo eria gatatu ntoliraniriye ekero chinsa chiwanchira kuri ndasibono Badman Kolo Ajuda awateba watching live Ndizi TV channel korwa Nyamira Nyamwanchania tuko locked awateba nga twale konyora awatera kwa zawadi iwaende ma students wangu pale Kisii University akina Cynthia Masawe Pablo Benjaya na Bednego Marcelo my beloved mom Robina Mokeira Masaki agoteba asante sana na agende tukubwati umurubulio Obochenu bono mambia mono sana na bali mwensi mugendete kulika ujumbe chino anarobulia divina ko ndasenga ncho chingaki no cyo kumwiraniriye baadaye kagima abolinga fertility ene kunwe aise gutwara umuchando leukemia kuri ndabumba dai daktari senga ncho chingaki nebiro toswe ase signs and symptoms asobwamo alafu na prevention anyetoko nyora chingaki umekwiraniria maboli aya abiri muno muchando dibonsi ngotwarore signs and symptoms ebimanyiririo bikogera orengererina andake ndatwara umuchando lakini nende budangotie goteba ndaraendere gukwane gori ebimanyiririo ningerina ekerongo kwane ebimanyiririo ebi tubaze kuimukia kemo otebe na bona atebe tugungo igu fatigue yani korosa igomboate leukemia bono tete ko ende kemo sijikugoraki amario leukemia ya ongo ko ebimanyiririo ebi na ekero kwachakiri ko igu ebimanyiririo ebi gento gokora ko confirm ukumnya ko Tanacious yari egere tukuringori egere torore naki imanyiririe byobwate kiagara amaruira ya bunarega amange ga kumajiko shebi manyiririe bikumajiko bwekana so egere imanyiririe bikumajiko bwekana umunya gitari nabwate uweso ukumwe imanyiririe byonsi yakorekera lakini ndi kubwa monasa yonsi kianda ikomindire ne garo Tanacious yaturunya ko arese imanyiririe imashini kiroro chiko pima choka cyago tebi no muchando oyo nando cyadikete kuruga pakaga yobona ati gonyo cyandika mono na iguru mutuko ngati goseki bono nyira nase imanyiririo ekero bwato muchando leukemia ekamanyiririe getangani okonyorana asingi njo bigwa affect immunity yao nasingi twate abachi cell chiri infection si chigo cha frequently so ekero konyora infection ya after yende lioka igomanyana umuchando oyo ochagire kubwikana oli na tebeti tirango manyuna manyinga aya ni chiponi maro isi chimbe chikare ekerto kwanira igoro ya poni maro na leukemia ikige kuma chikabege ntekamo igo definitely chichoint chao ama ugao hoikato kikara affected asingi chiumo chando yo amaseto no koba mogagati na
white blood cells ichikorosi gugabwa semeset na bali bamanyete batwara umuchando bwa arthritis gose batwara umuchando tukurukana wechinengo bamanyete ngora ategore na gokonyora birenga asibire airarua kabisa na meset ina gwanti yukuri na amanyire na mauga akongire so that upon maro si chao chichigotoka chiakore chiakongire igento kende kamanya kende ya gatatu nekero konyora ukuba fatigued yani ukunya korosa chinsa chos all the time turugutu aranguru asingencho amanyinga yao tabwati nabwate energy yes lakini tabwati uwezo bukurwana nababisa na ndio nati kote ababisa nabantu bagocha lyo kaliyo infections n'intu kegocha yo kaliyo bona konyorana ibagabwente kurwana tari kurwana kwanya kwa very fatigued na enda manyinga ona bakonyara ko bakagokea so gokonyora manyinga akonyagokea continuously igo manyana ikimanyiririe kikirase ko bana anemia mbwate anemia ningi kya ekosi ya ningi gose karo bwata anemia igo na manyinga akete eitaketa singinjo ya leukemia eitaketa singinjo akete gose wa bleed timono eitake njire ndio si akea ina anemia lakini bono ekero bwate anemia na haruno kirikora manyana umuchando mbwate no yo leukemia osinginjo ki umuchando ndine karo konyora a continuous headache ekero bwatu mujando leukemia because ngo affectira manyinga na manyinga na ara go video bongo bwagara bwakore gasibi abakonya watu are frequent headaches yani mutu wati yo na no nyaji pen kiruma to go tigasi ni rionyu na ndo chaka kuwati na on the same note ekero bwatu mujando leukemia asinge njo affectira manyinga ya umutu wati yo memory ya konyorana chinga gichinge konya go potea konya gusira na ende wakonya chinga kichinyinge obwate temba ya iri iguru yani ogotwaro birengere chinza chionsiku ogechi tugwetu no igwete bongo bo igwete ne borosete igona bika byonsi amimanyiririe bya sobongo kokonya na tugwetu no igwete borosete igwetu no muntu orengere tumanyeti yani no bongo bo wote na bongo bo ani tidojo singo nyara bore korengere kerubwate mangana yonsi narayo nege tugende ekerubwate umuchando leukemia leukemia no muchando ko affectia manyinga na manyinga karabera affected go kotware ntokorokana hormone imbalance nekerubwate hormone imbalance abokonyara weight ya ego trimbuka walk so ego konyara weight ya ego trimbuka walk kali otete ko yekeya ose ko rusi lakini uroje ko trimbuka chinse ay mayana na bora asikutoka no bwate muchando yo leukemia na hande kubwa mono ekerubwate muchando leukemia iko konyara bwate okonya kuigwa momivu kirasi rijisa chionsi you suffer from infections all the time yani nabo kuigwa machinya machigo watia mora watia moga watia mutu watia maiso tari korabia wata pro division igo ekero bwato muchando leukemia asingi jo affectia manyinga nabo konyoro affectir pakalini liao nabo konyoro affectir pakoro maruao nabo konyoro kwa very affected umubiro mwana muno konya ukine kiara uturiko kina timonya rasere igo konyorana umubiro chinsa chinyinge utayitukorana nyagitari mbia mono sana gatie bimanyerero binde kirokeno neli sankuri yao nabolira chenchiri be pel tumete usiranganirire abole buya kabisa mbia mono daktari ekarotobata chideka isano choka tokoro murobulyo bweli tikolia rero na kito gutanga umuchando uyo prevention neriyeye nase bali baye nyorire na kibako manage asenye jinsa chitu chiko chamunyoka embase samaria sobwango ogwetanga kurwa so muchando leukemia igente gitanga ni goikore lifestyle yao ngakio koragera ngakio konyu mindu kyo bwende gwetanga buno bone sukari nyinge amarua sigara amarioga mange naro na bagwa affect so ekero wa avoid a lot of chemicals ekero wa avoid amarua ekero wa avoid stress ebinte binge na obwerendete kurwa se muchando kurukana lifestyle yao yirendete ori kindaga chingi ya chikomenta manyinga chikomenta nyamazi bwao yandokoroka immunity ori chindagara chinyinge oafoid chindagara chinyinge chikorokuna changi oafoid chichiemo chinyinge oafoid chindagara chiri processed chinyinge naenda sinjere ndokore ne exercise yekenge igona boko nyara wafoid lakini bononye kubwate history eno koibolera nitigu chini sinayo igentoko kora no koragera buya supplement your body frequently asa yonsi kianda communicate lina nyoko jatanesi astokolingo torore na a condition yenero gose gotete gochaka kwebeke rorengere na kingo kora na arwari ya nyoko chari tolingoli torore ngona ngakito kokonya mbia mono bona mabuli nara usingo yabeka mpaka next week agotebanga I don't eat and drink very early, but I take food and drinks as from 10 a.m. Kwa nini niko na hiyo shida daktari?
kwani niko na hiyo shida daktari? Frank Antipas kuru Kenya Mwale. Ukuragera kwa mwanya bantu kubwekaini to bagote abana sirichi kuri ukuragera mambi wente kuragera like king lakini ntobegeti mambi yawe guchakira sangabi asironga sinte morning because abande mbale daktari otari kuragera mambi guchakira saa 3 uchigoro saa 2 saa 3 na guchaka kuri ndagera ya mambi kuri kuna kia musakinyo because ngakyo leti mubiro lakini mone ngento kwente kwa ne pate ni gutwara mambi yawe nyikere saa 4 ebe saa 4 botambi na ndonye ranchi yao kwa saa 8 ebe saa 8 botambe so have a timetable have a routine make happy tina chinsa chiane cyo kuragera nechi ko tubu ati effect ne yosina kwaragera rate na inde sai na 30 rate as long as is in the morning lakini maambi uri ndagera ngiya uchumuga soke yake magoro boje ngikonyarika na banda tukuragera rate yake na inde utakirwa foid mwana unaona sapa no yetiga ikiara ugo cyo kuragera ma saa 4 uragera ranchi ko saa 9 ihono roje magoro batubu ati aje yo kuragera kana ngora rogochi iho ekero kuragera rate saa 4 na ndo mubiro ona little comfortable au na shida. Okay. Na divi na morakura sot mugrango na boli about fertility yae ne kunwe aisogotoro muchando. Ekero bwato muchando leukemia depending in stage ikire leukemia is a cancer of the blood depending in stage ikire otoko ikira so go affect all body parts go so all body organs abo affect the uterus lakini ekero ore early stages to bwa tena tinyo go affect as uterus ya ona boko mulito na boko nyoro mwana tatiga bono uinyore nekero bwato muchando yo na bokora tambukiro mwana namba ibere muchando yo bwato no ibwa manyinga nekero go koibora amanyinga na necessary na takiri bono ga tena ora ta risk ekero konyoro bwato muchando yo na ndute tukoibora kubwa umuntu oli boronge. Asante mbia daktari asokwereria mabole yose nchira yobekirano alituteika kwiranerio mwancho muligereria Jumaine gocha dinyarigererie egerente bi daktari tuchitonya chakire kurende ngwakangambia mono na raigati musikreska kwa morning ni Pastor Edwin Okere pamoja na Mwangaza group from Bogisero Raganga watching you biamana sane kyombekele kiabo Gisero Ragange kyombe abagusimeka chindagero byakigima bunenchire ya moyo kulia enibo ekero bagusangirekana bonsi abanyakenyoro bachamo bakora obulemi asenchire bwenerete musese niwe Mwangaza group and biamano asukuligereria Ndizi TV nero bwansu bomugusii bali mwalika gwetera asenchire yemitandao sumu 3 Badman Kolo sumu 3 nero yo na Benjamin Ouru mwasobe watera kwa usizini wa zawadi kimota abekeru bono iga momenta stokorora na kera litikolia Ijuma okuno kugotera nguchigo chakira kero tokubatera no mto Brighton makoli gobono chinsa nabo chitanchire mobekiro batera okoiga kurende na kobekirega iga se record daktari nonero tagereire na Brighton yolikirense usizini kwa ya zawadi na kutogocha gochakira litikolia Ijuma asumurobelyo bwa ebwatoke kurenda sebono daktari mbia mono sana sawa asogocha se studio karibu sana timezo sene namba kwale ko baelio moyo namba nimba naende ngoinyori ne kwa babekira watero kuichuma ujochia sakabere asinginjo basabale uwe ichuma no kwarera namba yesi ya daktari Coordination Support Center igere noti sana ibere sana mo kianda ibere inye isano yani 0726924545 naende gotete nambiri na bokolika 0202 yani noti ibere marakane obeke isato isano ibere gosomnyo kaso mtandao Facebook ulike Coordination Support Center Limited Limited delivery nene gosori oda so mtandao YouTube ulike Coordination Support Center Limited egaro uwache vinde bionse asingi nyo chisa chiko tomnyokia na bali bago toligeria igwa ikire YouTube gari gwa ikire Facebook na boko nyori namba yesimi na ndikubwa mono na boko mnyoko chase skuri ite kuroba ali as Twin Stars umuchi busongo ali cyo songa akire namba yesimi nakwa uso ake namba yesimi yesukuru nero ne bwate namba yayo gwa kira reception yere 0202030007 yani asinjire ndena enoti bere mara gatatu obeke isato enoti isano ibirgo so ndali so mtandao o YouTube yani o website ulike www.tenesiasupportcollege.co.ke go so ndayo yo maso yomo paka Tenesias Support Center Tenesias Support College igotoka Twin Stars na bali bale taoni batete kugurerio nzali abo tubate Tenesias Chemist apo chemist asura nyora mario gali toko onion sipi nzali ya songo nchwate tuko piki na kogenda abo ase Twin Stars na Twin Stars ire barabare go sigati gati ya Emma
na gaiga mata stokuru elimu center ne nyombe nene ichite goroba 8 basutiri mboke toto aganjira kalira ere kaunti jaro sibya kabisa ayo tamboke mae gariga na bokora nyombe nene likiri na Twin Stars erosiri birore byo irongo lya kabiri maintenance ya sapo college gutuka wiki weekend bye bye. Asante mbia mwana sana Daktari Joel Omayoner twarengenera se studio kurwa Tanacious Herbal Center, Tanacious Herbal College okwanira mange sto kwanira igoro yo muchando leukemia na kyogocha bintu kubiko irera kwanyoro muchando yo na kyore tange nebimanyerero byonsi binatwabirigereire asama boli ali tuteka kwiraneria Jumaina na indeneri tuko kolenda sebali twatema kwiraneria togotebanga mbia mono ase butambe koba ase umurubulyo nyoranga umurubulyo nigo kugocha credit kulia Jumaine astoko watera noyo minto Brighton makore asumurubulyo bwensakia olionekia una chibicha niliogira wikira senchira yobwekera no kurwa sensemo ende ya studio John Kibate karoba bwaterana na Joshua Auta tigatukuganiria litkuligia ase litkuligalia Jumanne obe no buligerio bya ime ya Ndizi TV incheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.